Tere tulemast vestlussaatesse Värvikad vestlused. Mina olen Birgit ja minuga koos on siin Rain. Tere Tervist! tulemast! No nii, räägime siis volikogust. Teine volikogu on nüüd ära toimunud, Elva valla volikogu. Ja tegelikult on teil ju läinud päris hästi, et te olete 2 volikoguga saanud paika valitsuse ja komisjonid. Jaa, sellest võime natuke rääkida. Volikogu nimelt toimus möödunud esmaspäeval ja saime kenasti paika struktuuri, mis on 5-liikmeline. Valisime siis vallavanema ja komisjonide esimehed. Kes siis sai Elva vallavanemaks, et ütleme selle nime ka välja, et inimesed teaksid, kes on meie vallavanem. Elva vallavanem on Karin Aabel, see on siis Isamaa poolt esitatud vallavanem ja ka Karin on olnud ju elanud Elvas 6 aastat nüüd ja selline tore ja asjalik inimene, kes võiks ju Elva valda vedada küll. Tema laste kohta saab öelda, et nemad on põlised elvakad. Just, aga see praegu selleks. Minu volikogus oli ju selliselt, et esimeses volikogus siis esitati volikogu esimehe kandidaadiks Aivar Õun ja siis hakati teda peedistama küsimustega ja see kestis kuskil pool tundi ja teda ei valitud, aga teisel istungil siis saime paika volikogu esimehe ja aseesimehe ja alles 3. saime kokku siis vallavalitsuse ja 4. volikogul oli komisjonide kinnitamine ning alles 5. saime hakata tegelema sisuliste asjadega, et meil võttis see päris pikalt aega. Ja kui endised valitsejad siin praegu kiunuvad, et me kulutame hoolega raha, siis tegelikult ju see nii ei ole, kui vaadates juba volikogu istungite arvu, eks. Jah, eks see kulutamine on ju täpselt niimoodi, kelle poolt ja kust vaadata. Ilmselgelt ju kulutada tuleb ikkagi nii, et see rahvale ka mingit kasu toob. Aga meil läks siis niimoodi küll jah, toredasti, et meil on 2 istungit olnud, meil on struktuuri kõik paigas ja nüüd saame minna kohe väga sisuliste asjade juurde. Te tõstsite ka vallavalitsuse liikmete ja volikogu esimehe palkasid, et tavakodanikuna vaadates see tegelikult ei olnud hea otsus, aga miks teie arvate, et see oli hea otsus? Natuke selgituseks et kuna 4 aastat ei ole need palgad vallavalitsuses tõusnud ega muutunud ja üks osa on sellest inflatsioon kindlasti, aga võiks sellest rääkida pigem nii, et võib-olla selline näitemoodi, et kui nagu seda kelku vedada seal jälgipidi ja nii liikuda aastast aastast ja kindlasti on vähe muutusi ja ei olegi vaja tõesti nii palju inimressurssi selle jaoks, aga kui nüüd minna selle kelguga ikka paksu lume sisse või ots ringi keerata ja minna väga suuri otsuseid tegema ja struktuuri muutma, siis kindlasti on selleks ka vaja ju inimesi. Ja ei ütleks praegu siiski, et neid on rohkem kui 4 aastat tagasi, sest täpselt siis oli 5-liikmeline struktuur, kui alustati ja täna on see täpselt sama. Ja nii palju võib-olla veel sellest, et meil on siis 2 abivallavanemat, lisaks vallavanema ja 2 siis liiget. Vallavalitsuse liiget. Aga kas ollakse nõus ühest kohast loobuma, ühest vallavalitsuse liikme kohast, kui selleks tekib vajadus ja tundub, et on kokkuhoidu vaja? Jaa, isegi sellest oleme põgusalt rääkinud, et kui see vajadus peaks tekkima, siis me arutame seda. Täna hetkel seda ilmselt kohe ei saa ju veel öelda, sest tõsine töö ju käib alles 1. nädalat ja juba tulevad suured otsused, eelnõud on sisse antud, nii et nüüd kohe esmaspäeval tuleb
eestseisuse koosolek, aga et nädala pärast tuleb järgmine volikogu, kus siis paneme juba asju paika. See on siis 22. detsember. 22. detsember. On järgmine volikogu, kus siis otsustatakse koolitoidu raha. Ja koolitoidu tasu nimelt otsustasime siis koalitsioonis juba, mis on ka meil ju lubadustes sees, et me vabastame valla siis lapsevanemad koolitoidu raha tasumisest. Et tänaseni on see olnud tegelikult küllaltki kurnav ja kui aus olla, siis ka ei ole sellel toidul kvaliteeti olnud, mis oleks siis rahuldanud lapsi, nii räägitakse. Väga äge. Lapsed ju mida tahavad, kui me oleme nendega koolis käinud kohtumas, siis nad ütlevad, et palun andke meile liha. Just. Nad täpselt ütlevad nii, palun andke meile lihtsalt liha söögiks. Aga minu eelmisest volikogu ajast on ka tegelikult üks positiivne kogemus mul meie koalitsiooniliikmega Eiki Hanseniga. Jah, vallavalitsuse abivallavanem oli tagasi hariduse poole pealt. Et pidin siis, olin haridus- ja noorsootöökomisjoni aseesimees ja pidin ühte koosolekut juhatama. Närv ikka sees loomulikult on ja ei saa salata. Ja Eiki oli see, kes aitas mind seal koosolekul, kui ma jäin hätta, et ei ole kõik nii paha, et kui tagant järgi hakkad mõtlema, siis sellised väiksed sammud, päris armas. Ja kui inimesed teevad seda, mida nad oskavad ja siis on kõik kena. Aga volikogust on veel sul midagi kirevamaid hetki või lõbusamaid hetki või? Ma võib-olla siin räägiks siis selle oma veebiteel osalemise, et miks ma osalesin veebiteel päris tihti, sellepärast et ma olen veidi ärevusega kimpus, ma olen sellest ka eelnevalt kunagi rääkinud, miks on ja seal saalis oli raske olla, õhkkond oli minu jaoks pigem pingeline, sellepärast, et seal oli sellist üleolevust, et kui juht ikka ei saa aru, et need otsused, mida ta teeb ja raha, mida ta kulutab, ei ole tema oma, vaid on maksumaksjad taskust, siis jah. Aga mul ei jäänud midagi ju tegemata, kõik sai tehtud, et aruteludes sain osaleda kenasti. Ja selles mõttes ja mina ju kõrvalt seda nägin, et sul tuli see väga kenasti välja, sellepärast, et kui on interneti olemasolu ja oskused, siis saab väga kenasti sellega hakkama. Küll võtsime meie vastu otsuse, et enam kaugosalusega ei saa osaleda ega ka hääletada. Tegelikult sellepärast võib-olla, et kuna konstruktiivseid arutelusid ei teki ja see pole see koosoleku vorm. Pigem, et tulla kohale, käega anda märku, hääletada ja nii on kõige ausam. See on aus. Aga lähme siis tagasi selle sama küsimuse juurde, et mis oli ka põnevat? Põnevaid olukordi ikka juhtub, terve volikogu oli põnev. Kõik otsused, aga kui sellised vaheklippe vahepeal. Vimkasid, me ütleme siis vimkasid. Ei, aga samas, vimkadest tulevad välja tõed. Aga kuidas oli sellega, et eelmisel volikogu istungil ütles üks volinik, et valla rahakott on tühi ja sellel volikogul ütles ta, et hoopis teie väitsite seda, et kuidas sa seda kommenteerid? See, et rahakott tühi ja selle nimel on võimalik teha volikogu esimehel tasuta tööd ja sellel teemal ja järgmine volikogu olid uued uudised, et tema ei ole niimoodi ütlenud, et valla rahakott on tühi, vaid see olevat siis meie poolne arvamus, et rahakott on tühi. Kuigi ja kõigil on võimalik järgi vaadata, kui sa seda mõtled, siis... Elva YouTube'i kanalil on kõik ülekanded ka otse nähtavad, et soovitan ikka vaadata ja inimestel olla kursis sellega, mis vallas toimub ja kuidas nagu poliitikud ei mäleta seda, mida nad nädal aega tagasi rääkisid, et... Ei no ju kui rahakott on tühi, siis kelle pärast, eks ikka nende samade väitete pärast, kes on ju tegelikult 4 aastat valda juhtinud. Täna võib öelda, et 8 aastat järgi pidi. Ja kui rahakott on tühi ja pole varusid ja reserv selliseid fonde, kust asju klaarid, siis tegelikult ju see viitabki sellele samale nendele inimestele, kahjuks, et oleks pidanud teistpidi juhtima siis.
ja juba tekkis ka maksuvõlg, kui me vaatame 10. detsembri teatmikust, 10. detsembrit, siis maksuvõlg oli ka vist ja tegelikult jah, me saame vastu vaielda. Eiki Hansen ütles ilusti välja eelmisel volikogus, et väga hea seis on vallal, et finantsvõimekus on olemas kenasti, aga kui me vaatame 10. detsembri seisuga valla jah, sinna finantsvõimekusse, siis meil on 160 000 võlga oli 10. detsembril ja see oli riigi ees. Just, et ei ole ikka midagi siin nii lõbusat, et päris kõvasti on meil seda tööd ees. Aga see on ju näide, et valla rahakott ongi tegelikult tühi, kui juba riigile ei suudeta makse ära maksta, et see oli see kinnitus siis nii-öelda on ju sellele Toomas Järveoja jutule, et valla rahakott on tühi on ju. Just nimelt, eks see nii paraku on, et täna ei ole head seisud ja eks see üks põhjus on ka selle struktuuri loomise, sättimise juures, et kindlasti siin, kui võib-olla valijatele tundus algselt, et kuidas me siis nüüd kokku hoiame, kui me paneme, eks ju, vallavalitsusi liikmeid, tõstame palkasid ja, aga suur vastutus, suur töö on sealt poolt, ütleme siis 5 liikmel, kui nendest räägiti, aga meil on ju väga palju sellist struktuuri, mis ju ei teeni meie valda siis ja ei tõsta finantsvõimekust, igasugused põnevad allasutused, kes tegelikult töötavad just nimelt kahjumiga. Pole ju pointi siis niimoodi neid asju aastaid tagasi veel oligi ju käibemaksulõks, aga need on vanad teemad, palju me seal surgime, aga endine vallavanem ütles kogukonna kohta kuidagi ka miskit kaasamisega seotud teemadel. Kaasamisega seotud teemadel, jah. Endine vallavanem, eks seal ole mingi kius ikka sees inimlikult või, aga kui jah, see väide, et kurjad ja pahatahtlikud kogukonna liikmed, kuidas ta ütles, et kütavad üles kogukonna. Ilma põhjuseta umbes midagi sellist, ilma põhjuseta. Valedega üles. Ja ma tean täpselt, see oli ju see Palupera kooli teema oli seal sees, et jah, me kutsusimegi kogukonna inimesi, et tulge koosolekutele ja öelge ära välja oma seisukoht siis, kas Palupera põhikool peaks siis jätkuma nii nagu ta on 250 ja peale 2 aastat toiminud, küll erinevate muutustega, aga seda nimetada siis kurjaks ja pahatahtlikukseks, kui kogukonna liikmed tahavad, et nende kool säiliks, kuidas siis valla juhtkond saab niimoodi oma rahvale öelda. Aga võib-olla on ka asi natuke selles, et mina olen esitanud teabenõudeid Elva sünnipäevapeo kohta, et ma soovisin teada, palju see pidu siis maksma läks ja me näeme, milline tohuva pohu on selles, et mul ei ole, kuna ma alustasin seda 28. oktoober ja täna seni ei ole mul täit vastust, et lõpuks me panime sinna märgukirja, adresseerisime selle ju Priit Värvile ehk vallavanemale ja mida tegi tema? Tema siis andis oma allasutuste töölistele selle märgukirja, et vastake sellele, aga kuidas vallavanem ei tea, et kui temale on see adresseeritud, siis tema on kohustatud sellele vastama, miks ta kurnab nagu enda alluvaid, oma töölisi. Ja kelle arvelt tegelikult lõpuks kõik me maksame ju palka selle eest. Jah, see on üks tohuva pohu ja siin on, see näitabki seda juhtimist, mis on siin valdade ühinemissaadik tasakesi tehtud, vaikselt juhitud, aga millegipärast kogukonnad tunnevad, et neid ei ole üldse kaasatud ega nendega ei ole arvestatud. Nüüd juba nüüd võib öelda selles mõttes, et kui ennast kiitmast me ei väsi, eks ju, aga samas kui me räägime, et meie koostööleppes on ikka punkte, mis on väga rahvalähedased, olgu need siis koolide toiduraha seal kaotamine lastevanematele või on see Palupera kooli taastamine põhikooliks, küll esialgu rõngust lahti sidumine ja need otsused on ikkagi ju kogukonna lähedased kõik.
aga ma mõtlesin volikogu selles mõttes teie inimeste, kui ma vaatan seda pilti, kes need inimesed on, siis see on nagu kirju seltskond, et seal ei ole selliseid paadunuid poliitikuid, vaid sellised, kes on võib-olla just sisenemas sellesse maailma ja ettevõtjaid ja et see on, ma arvan, ääremaadele on see positiivne. Jah, võib öelda küll, hästi palju uut hingamist on seal ruumis. Ja vanu õpetajaid ja igasugust neid sulelisi ja värvulisi, aga suur asi on see, et on erinevatest siis äärealadelt, kes näevad, et tõesti vaja on arengut ka ju, põhiliselt seal ongi arengut vaja juurde. Ja meie oleme kõik selle poolt, et selles mõttes anname äärealadele võimalusi, teeme seal ka miskit, et inimestel oleks nagu elu väärtuslikum seal ja andku nüüd meile ka võimalus 8 aastat valitseda, vaatame, mis siis meie suudame 8 aasta jooksul. Lähme 4 kaupa ikka. Ma panen ikka pikemad. Kunagi ei tea ju, et äkki on veel tahtjaid ja uusi tulejaid ja veel paremate mõtetega või kõigene tõestame, mis me suudame. Aga meie tunne on sees, me ei räägi ainult lubadustest, me räägime tõesti, see tunne ongi sees, et me saamegi need asjad kõik ära teha, sest me oleme vaatanud olemasolevad prognoosid üle, need, mida me oleme peas juba arvutanud, kalkuleerinud, see kõik on võimalik. Need lubadused on võimalik täita. Väga äge, et on siis muutustaeg. Ja kui mina olin selline, kes detsembris oli pigem selline, mis jõulud, vaata, et pime aeg ja selline siis igapäevaselt tuleb mingisuguseid selliseid häid ja positiivseid uudiseid, et ikkagi see on imetekuu. Ma hakkan juba arvama, et imetekuu, jah. Et ma usun nüüd päkapikkudesse ka siis, kui ma enne ei uskunud. Ja usume imedesse ja aitame ise imedele kaasa ja aitäh, et kuulasite värvikate vestlusteni. Aitäh ja kõike kaunist! Kõike head!